Buongiorno buongiorno coccodrilli, stamattina mi sento una cosa dentro proprio, non so come spiegarvi, mi sento proprio di dire una cosa FAAAAAAA Guardate chi c'è stamattina Lo zio minchio, eccolo Grazie Fede Eccolo, non mi porti zio Ti porto a fare un po' di colazione Bravo, grazie Playlist, lo zio Vero gli amici ballare Marco non sei qui come me Sempre con gusto C'è idea anche chi sta ascoltando Ma ti sei vestito la bandiera della Francia Ma perché mi stavo a dire la Francia L'istituto Guastalla Una bella minicar Parcheggiata qua Un bel imbusto Un po' di sorca Carletto Life Car Che sta ad aspettare Boh Che due belle Boh Poca ragazzi Due belle poca Se vi da pensare male Proprio due belle poca Guarda poi Bene bene Sì Coccodrilli comunque È bello vedere Che ascoltate i miei consigli Per chi ancora non l'ha fatto Basta che fate TATATATA Così FATATELO Che stava a Milano Maria Scusa C'è Mariano C'è o no Starà al bagno Maria Manca il bagno Ora mi mangia le panna Sì veramente Ma Mariano non è venuto No Boh Scrivono io sulla porta Mariano gli vai Io non c'è Io veramente Che moneta è quella? Che moneta è? Questo è Il sole di pomodoro Sole di pomodoro? Sì è uno scrittore Era Coraccio Io sono un cantante Sì Lei è una mucicista Più o meno Lasciamo perdere Vabbè Io sono cantante Andiamo Sono cantante Sto a provare la voce Sono cazzato Prego prego Velocemente Grazie Perché Stiamo liberando Più veloce Più veloce Più veloce Grande Che passo Mamma mia Signore ha fatto la cacca Il cane Raccolga la cacca È lei L'ho vista Sì sta lì Sta lì Sta lì Ha fatto la cacca La signora che sta fumando Ha fatto una scoreggia Nonna Che sta a fare Nonno Guarda che sta a mangiare Sto a mangiare Ma va a cacca Guarda che mangiare Non si vede Adesso è debbonito Grazie Un dottile di grazie Ma Oh no Dove sta Guarda Vedere Lui fa come il monte È uguale Ma dove sta Fammelo vedere Pure Nonno Ma ti aumenta il colesterolo Guarda che mangiare Sto a fico Ti aumenta il colesterolo Arzughe Oh no Nonno Nonno Ma che dieta è No Ma sai che no Oh Oh no Bonito Grazie Nonno Nonno Basta di mangiare Oh no Che sta a mangiare Bonito E poi E poi E poi E poi E poi Oh no E poi Oh no Nonno Oh no Mi era mancato Mi era mancato Proprio Guarda quanto magna E la magna meno E' incredibile C'è un appetito Mangia come Io boh Sti chiamate però La sera ci stanno tutte Sono belle Perché comunque Non ve lo nego Mi manca Stare in casa In famiglia E' proprio bello Però ogni tanto Si sta anche fuori E niente Però mi mancano Un po' Sono troppo belli Ma sono troppo belli Io avevo la possibilità Di andare a vita da solo Tranquillamente Senza nessun problema Senza nessun problema Cioè Ho raggiunto una stabilità Però Io non ce la fai Lascia a casa Io voglio stare di lì Sto di lì E magari mi aggruppo Tutte le cose che devo fare E poi vado Però Io voglio stare di lì Anche perché E' il miglior ristorante al mondo Il miglior hotel al mondo Io non ho girato di tanti Però come sto a casa mia E' bella Ognuno Poi la pensa come vuole Però io Sto bene a casa Sarò un mammone Ti mangiamo Polpettine Con lo spavettino Dov'è Nico? È il minchio Nico Vieni Nico Il compleanno Di Nicolò Nicolò che fa due anni? No 3 8 8 Saluta a tutti Ciao Ciao Poccodrilli Ciao Poccodrilli Grande Monelli Monelli Ciao Poc childish Ciao p